نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور انفسنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وحده على نبيه ونبيه ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته وصحبه وبارك وسلم سلاما تسليما كثيرا كثيرا وبعد فقد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس من طال عمره والحسود العام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bapak-bapak hadirin jemaah Jumat memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita bersyukur kehadirat Allah. Dengan hidayahnya Allah Subhanahu wa taala telah ringankan hati kita untuk memenuhi panggilan yang besar, panggilan salat Jumat secara berjamaah. Semoga apa yang sedang dan sebentar kita laksanakan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salam kepada junjungan kita Nabi besar yang agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat dan hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Berharap kita dia berakhir, kita dibangkitkan bersama Nabi dan keluarga seluruh sahabatnya, dapat ridho dari Allah sebagaimana Allah ridho kepada mereka, Rasul, sahabat dan keluarga beliau. Dengan satu harapan yang pasti, semoga Allah Subhanahu wa taala meridhai kita, sehingga dengan sebab keridhaan Allah, rahmat Allah, dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ahli surga bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak. Hadirin jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kewajiban daripada setiap khatib, bahkan perkara ini menjadi rukun khutbah, di mana khatib berkewajiban pada diri dan kita semua untuk mari kita jaga dan kita tingkat ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa hadirin jamaah Jumat dimuliakan Allah? Perkara ini jadi wajib, rukun khutbah itu sendiri. Salah satu alasannya adalah hadirin melihat laki-laki dan wanita di muka bumi ini yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala dalam diri kita, bukan harta atau jabatan yang kita miliki, bukan ketampanan yang kita miliki, kecantikan yang kita miliki, tetapi hadirin jemaah Jumat dimuliakan Allah, sejauh mana hati kita ada iman, takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, sejauh itu kita akan bernilai, dipandang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman-Nya, inna akramakum indallahi atqakum.
Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah dia yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan inilah maksud tujuan kita hidup di dunia, Bapak hadirin jamaah dimuliakan Allah. Usaha atas hati, bukan usaha atas harta. Tetapi manusia di dunia ini usaha atas hati. Bagaimana hatinya ada sambung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap detik menit di hatinya adalah lafaz-lafaz Allah. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berdiri, berjalan, duduk, diam, berbaring. Siapa dalam hatinya? Apakah di hatinya Allah atau selain Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hadirin jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaulah setiap saat, detik, menit hati seseorang itu dipenuhi dengan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hadirin Allah, dia tidak nikmat hidupnya. Apa saja yang dia peroleh di dunia, semuanya tidak ada kenikmatan kecuali kenikmatan itu ketika dia bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sendirikah dia atau di tengah keramaian, tak peduli baginya hadirin Allah. Yang penting hatinya tidak lepas dari mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak lepas dari kaguman Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak lepas dirinya dalam perhatian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau hidup kita siang dan malam seperti ini, maka hidup kita baru dilihat, baru dinilai hidup di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi hadirin Allah, kalau hati manusia itu tidak ada Allah, yang ada hanyalah dunia saja, di hatinya hanyalah dunia saja. Bangun pagi pikirnya pikir dunia, siang pikir dunia, sore pikir dunia, di hatinya siang malam hanyalah urusan dunia. Maka hadirin jemaah dimuliakan Allah, orang seperti ini kelihatan di mata kita hidup, tetapi di hadapan Allah pada hakikatnya dia mati, sama seperti bangkai yang hidup, bangkai yang berjalan-jalan. Ini sesuai dengan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Masalul ladzi yasjudu rabbah wa la yasjudu rabbah, masalul hayy wal mayyit. Permisalan orang yang berzikir kepada Allah, maka seperti orang yang tidak berzikir kepada Allah. Sekali lagi hadirin jemaah dimuliakan Allah, permisalan orang yang berzikir kepada Allah, yang hatinya selalu taat kepada Allah, sujud hatinya selalu kepada Allah. Hadirin dimuliakan Allah, dan perbandingannya, permisalan dengan orang yang tidak berzikir kepada Allah, yang di hatinya tidak ada iman, tidak ada takwa, tidak ada kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masalul hayy wal mayyit. Maka dimisalkan orang ini di hadapan Allah seperti mana orang yang hidup dan orang yang mati. Bahkan hadirin jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali ini adalah anak tentunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dimuliakan Allah, pernah dia mengucapkan kata-katanya sebagai peringatan buat kita yang mungkin hari ini lalai dengan dunia, lebih mengutamakan urusan dunia daripada urusan kubur kita, akhirat kita, nasib kita surga apa neraka. Dia lalai atas perkara itu. Maka perkataan Sayyidina Ali karramallahu wajhah, peringatan keras buat kita. Apa perkataannya hadirin jemaah dimuliakan Allah? Satu orang laki-laki atau satu orang wanita yang siang dan malam dia hanya memikirkan urusan perutnya, yang siang dan malam hanya memikirkan daripada isi perutnya. Hari ini perutnya isinya apa, besok apa, urusannya sedang urusan perut. Maka hadirin jemaah yang keras perkataan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Apa perkataan selanjutnya? Sesungguhnya nilai orang seperti ini sama seperti apa yang keluar dari isi perutnya. Di hadapan Allah
Orang ini sama saja seperti apa yang keluar dari dalam perutnya. Ini perkataan Sayyidina Ali karramallahu wajhah, peringatan buat kita agar supaya kita hadirin dengan Allah Subhanahu wa taala sadar, menyadarkan diri kita, mengembalikan diri kita bagaimana memikirkan bagaimana posisi saya di hadapan Allah. Bagaimana derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala? Kenalkan Allah kepada kita. Jangan sampai hadirin jemaah Jumat kita hanya mengenal Allah sementara Allah tak kenal kita. Maka logikanya hadirin jemaah Jumat dimuliakan Allah, orang yang dia kenal Allah Subhanahu wa taala tak kenal mengatakan saya, tapi kalau sudah kenal pasti dia sayang. Artinya hadirin Allah Subhanahu wa taala, orang yang betul-betul berma'rifatullah benar kepada Allah, hatinya hanya dipenuhi siang dan malam, hanya dipenuhi dengan kecintaan, kemesraan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Hidupnya ditujukan hanya untuk ridha Allah Subhanahu wa taala. Segala kegiatannya, urusan harta, umur dan waktunya dihabiskan hanya untuk bermesraan dengan Allah Subhanahu wa taala. Diberikan jabatan di dunia oleh Allah, jabatannya digelarkan sebagai kendaraan untuk ciptakan bagaimana Allah ridha kepadanya. Diberi umur yang panjang, umurnya digunakan untuk mencintai Allah. Diberi anak-anaknya diajak kepada Allah, istrinya diajak kepada Allah, rumahnya di dalamnya dia bersama Allah, bersama keluarganya. Sehingga Allah Subhanahu wa taala, hadirin jemaah dimuliakan Allah, Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya yang pendek menjelaskan bagaimana sifat orang beriman kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina amanu asyaddu hubban lillah." Allah sendiri yang telah menjelaskan bagaimana sifat orang yang beriman itu. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Yang artinya, dan tiadalah orang-orang beriman itu kecuali mereka sangat mencintai Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an surat An-Naml 162, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Katakan ya Muhammad, katakanlah sesungguhnya aku salat, sujudku dalam salat, setiap gerakanku dalam salat, apa saja ibadahku, bahkan hidup dan matiku hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti kata hadirin jemaah dimuliakan Allah, Allah ciptakan kita di dunia, tetapi dunia bukan untuk kita sibuk siang dan malam urusan kejar dunia, sehingga melupakan salat kepada Allah, melupakan sujud kepada Allah, melupakan segalanya kepada Allah. Padahal suatu saat nanti, hari ini kah, besok kah, lusa kah, pasti kita semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi hadirin Allah, lihat, dengar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah." Beritahu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dunia seisinya Allah ciptakan untuk kamu, untuk kita manusia. Tetapi lanjutan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa antum khuliqtum lil akhirah." Tetapi engkau wahai manusia, aku ciptakan bukan untuk dunia, tetapi aku ciptakan kalian untuk akhirat. Bagaimana bahagia di kubur sampai di surga Allah Subhanahu wa taala. Sehingga hadirin jemaah Jumat dimuliakan Allah, satu orang suami bertanggung jawab kepada keluarganya. Apa tanggung jawab utama daripada seorang suami? Allah jelaskan dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa qudha an-nas wal hijarah." Wahai orang-orang yang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Maka kita sebagai pemimpin, laki-laki sebagai pemimpin, harus kita pastikan, harus kita usahakan bagaimana kita punya istri mati beriman kepada Allah, mati masuk kubur tidak disiksa, anak-anak kita mati masuk kubur tidak disiksa. Itu tanggung jawab utama satu orang laki-laki. Semoga Allah Subhanahu wa taala beri kita hidayah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Allahu innahu huwas-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladzi khalaqa as-samawati wal arda wa bada'a ash-shamsi wal qamar. Alhamdulillah alladzi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ahadan صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وازواجه وذريته وصحبه وبارك وسلم سلاما تسليما كثيرا كثيرا. اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوه لعلكم تفلحون. فقد قال الله تعالى: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وقال الله تعالى أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى كل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والتابعين وتابعوا التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأنعم عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء ويا قاضي الحاجات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم اصلح أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر للمجاهدين في فلسطين. اللهم انصر للمجاهدين في سوريا. اللهم انصر للمجاهدين في كل مكان نصرا عزيزا وفتحا قريبا يا الله. ربنا ظلمنا انفسنا ان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وذريته وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الذي يذكركم واشكروا له على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.